Mienh muoz, yie ih muonz norm ziangh hoc yie oix mangc gaax deix sou naaiv loz-hnoi Tin-Hungh zeix daaih mienh maanh nyei sou daaih oc. Naaiv yie mbuo ziangh mienh seix zaangc naaiv nyungc daaih dongh dauh hungh zeix daaih. Gan Ziouv nyei mienh zuqc daaih naaiv dongh dauh Tin-Hungh zeix, mv gan Ziouv nyei mienh zuqc dongh dauh Tin-Hungh zeix daaih oc. Ninh mbuo kotv zeix dauh doic mienh dongh naaiv, kotv zeix duqv nduqc dauh norm ziangh hoc naaiv ninh gu'nguaaic norm nzaangc ninh kotv zeix duqv nduqc dauh mienh daaih yiem naaiv. Liuz ninh cingx daaih zeix dauh sieqv daaih puix mv dauh mienh, puix ninh. Mbuo loz-hnoi mbuo gorngv se mbuo mv hiuv mbuo yiem haaix cuotv daaih nor, dongh mv hiuv duqv se yiem naaiv dauh Tin-Hungh naaiv ninh zeix mbuo daaih. Mbuo ganh mv hiuv ninh hnangv. Ih zanc naaiv yie zuqc butv baengc mienh hnangv, zuqc ih zanc yie kotv lorz buatc mv dauh Tin-Hungh daaih. Naaiv yie gorngv deix ninh nzung yiem naaiv sou dauh naaiv njiec naaiv ndau, yiem naaiv mbu'ndongx naaiv oc. Naaiv njiec naaiv se gan Ziouv deix ninh mbuo se hiuv nyei, ninh mbuo buatc ninh mbuo se zieqv duqv nyei. Mv gan Ziouv deix nyungc ninh mbuo mv hiuv. Se gorngv gan Ziouv deix se haaix dauh muangx taux se yaac muangx. Se gorngv muangx mv taux lorz nyungc mbuo dongh wuov mv gan Ziouv deix ninh mbuo mv oix muangx, ninh mbuo ganh muangx taux naaiv ndau ga'patv guangc nqoi oc. Naaiv yie gorngv dien mv deix nzung naaiv ninh mbuo fin-saeng wuov deix ninh mbuo buatc. Se gorngv buatc yie doqc daaih mv zien nyei lorz mbuo aengx mbuox jiex yie, yie zungv m'zing zungv mv zieqv duqv nzaangc. Yietc gox aqv daaih zuqc mv haih doqc mv deix sou, mv haih doqc mv duqv tong. Tov mbuo fin-saeng wuov deix buatc yie doqc mv zien mbuo aengx njaaux jiex yie oc. Gox yaac mv maaih qiex mv benx. Ziouv zaangc aac, Tin-Hungh aac, ziouc kangv ginv oc, zeiz duqv Aa^ndam aac, yietc gorx daaih lorqc. Mouz nyanc aac, puix ginv aac, nyanc luonc se oix zeiz gorx mbu'nyuoz naaic, nyanc aac, fangx puix yunh lorqc. Se jiem maah yaac zeiz dongh yienh yangh orv maaih naamh maah, puix nyorx cing nzoih yunh lorqc. Se zaangc nyanc nyanc aac, ziangh caeqv doix oix maaih naamh maaih caeqv naaic, fangx mbienv se orv naaic jaax. Jiem nyanc naaic huonv in naaic fiem njuonv hei orv tin naaic hungh za'eix zeiz nyanc naaic daaih. Maaih naamh puix nyorx nzoih weih se orv huonv in ginv puix aac, zingh ziangh aac kuaax lorqc. Mv deix nzung naaiv ziangx ndau orqc, ziangx ninh ndau naaiv aqv. Ziangx ninh nangv nyei naaiv dien nzung hnangv nyei, za'guaaic deix nyei yaac ganh ganh kang nzung oc. Duqv mbuo naaiv oc, duqv mbuo naaiv njiec mbuo mienh muoz nyungc. Haaix dauh eix duqv zuqc muangx yaac muangx, eix mv zuqc muangx mbuo ganh patv guangc nqoi oc. Mbuo ganh ginv longc hnangv.